samung mana bago simi hamja samung tangnai rokna hamjakma riba bo nukjagoi phaika chini mangphilibo rang rui mone khatok rioi samung tangro phano samung tangnai rok bai samung tangnai nani bisingo hamjakmung godal mungtei chubamungni mangphili nukjakha luko hamkrani samunga abhano khakwa yakdarak mari phunuka khoraksa contractor khainai mong soti debama nok anana logar amchaya chawemaka bo bisikolok romoino contractor ni samung khaitongo tei o samungni bagui gobangma muni eba bororokno tei samung khayo samung khainai rok bai jara thogoi samung tangnai rokni bisingo kaisa hamjakmungni halok kurunggoino tongo o hamjakmung halokni dukhuino khorok thamchiba samung tangnai rokno ri chumpai rika contractor soti debama tabo khai biar bikhatani jarawa ri chum kotar mane khas rangjabaka samung tangnai rok hambai rika contractor soti debama no contractor soti debama bo abhai chubamungni samung tangoi manoi belaikena khas rangjaka logi boni busajuk mayarane debor manoti bo chubamungni samung tangkha mana ke samung tangphon no rang wa sere ori ara adere ode o yang ma sere sere man kaham jara ha kaham jara bon ro chubai tong ta ge tini bo noron je chu ya ro mo chu ro ne ko pen chu bai tong ge tini noron no tamori ka bo tini noron no tamori ba ka bo last ni ni kam ni ni to ba ka to jaga samung tangmon nok salbusu ka o lama wa salbum bum dana no samung tangna ba tu ani mungkai dibo rong de mai de sabe kya bong no durgo din prai mas o lamo simino mas katham motong samtang kha tar ma tuinya borok agi bo kabangma dinang bai tangkha borok samung abon tinang bong no no goi ani khbakha ekdom khala khula tong thobinang bong no boso dan hnui kaisa tongmani angap no boso no ri babu gari bakha bongkha angap no babin bong tili ri om khba mane je nung tam samung khai bro no bo samung khai bong no bisirbag obtoi medling khai pore ke sapai khai ro lama ni sapai malkhungni je sapai khai ri jon tanule mane contract dan samung na khai contract dan ni samung khai bo jaga bakati boro na tili obo kher karphon toli road oma pathor toli road obo oron theka 5 kilometer o je main road hoite ayang garubari ponto 5 kilometer saw lama khai ge boroni nok bo jaga boroni nok jari basai 3 number ward 3 inko sino khe main khe je tangle rokhe musai para ge boroni je aso hakchani boro bahike oro phai boroni bahike tu buja gari bai tu bong gari bai ko tu bunyai oro fungai khe odo phungni 8ta 8:30 khe samuram nondir godi nung bai samung tangmani ba boron tin hamjago mahike ri bakha yang kini bang no mahike ri bakha mane bishi bosor ka khana boron nung bai samung tang prai 5 bosor bo ka samung tang endini mungkhai ani mung Satish Debrama belai kheno hamai maro sini strang satina hambai sini kokma ang ngabono belai kheno hatong thoka ini asik din kolongma ni baba samung klairemani bising tui bo dini bini khabai bo bini leba rongo dini ri jono kansa kano bagai chumrona ni mutung bagane ano koi ka amun bagai belai no hambai kechini parani buri rok joto chuja jarok borok onek din romunyo ani baba ni oro samung khailai jawo amun bising tui no borok borong bosha putih rokno kori lai jawo ebong nikama bondo nirang rok mo hiken sekolah jauh kam khailai man bising tui ogono omo hiken borok mo hiken borok tebo kam khainai borong ni nok nu phungo tebo ham ke borok chubai manan bagai abono
हामबाय रुआ बरंनो बरंनो बेलायखेनो हामबाय बरंनि साखा हामदोंने सब समायनो बाबु जेफोर सामुं नां आफोरनो बरंनो मानखा बिनि सामुंआ अबन बरंनो बेलायखे हामबाय मारु जों हामबाय